Esto, saca. Mirá, Curio, muy bien. Tranquilo. Eso. Se cógela. Que firme de más atrás, Cógela. ¿Qué querés? Acá estamos, pesca de carpa, embarcado con la banda. Dale los bicheros para acá. Acá te lo pide, voy a encontrar carpa. Así se pesca carpa, hay que culiar. Viene el pie. Va. Firma de más atrás, chancha. ¿Cómo lo vas a sacar? ¿Cómo lo vas a subir? Toma. ¿Estás firmando o no? Sí, está firme. ¿Cómo lo vas a subir? Ahí voy por ese. Firma acá. Mira. Grande, curiosa. ¿Lo levantamos yo, no, Cristian? Ahora Cristian, ¿verdad? Y te ayudo. No se corte el pie. ¿Dónde la agarro, curio? ¡Vamos, papá! ¡Eso, papá! Bien ahí, vamos a sacar, culiao. Solo que se le va a ir, porque está enganchado. Apenas ni te está enganchado. Lánzalo y sácate Tome. Martín Pescador y el gordo los bicheros, papá. Tome. ¿Cómo va ahí? Espera, ahí. La concha de su madre. Ahí está, Martín, ahí. Tome. Hay video, papá, hay video, ¿Video? Video, está Hay zarpa. foto y video. ¿Viste una fotito?